lux relucet in tenebris, faciat et vos lucem esse fratribus vestris. Amen. Orate peregrinationem miracula perveniatis ad eum, quem magis stella praedia quaesierunt, et gaudium magno lucem de luce Christum Dominum venerunt. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sanctus, descendat super vos et maneat semper. Amen.